ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwaberwa kurya a track yiga ya roadshow yura kolere a product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye chi roadshow chinde chinyinge bono nigo twakoletere a track yibwateli bagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiriya nigo liri ya kigema eryo lichunjukire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwata chi DJ Chanjere chi MC nabwigo a track yana boku jitumika asawo korera live performance nigo tokurwa obokoreri wito chinsema abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street yago teka babuna street endionsi chingaki obunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange. Chitariki na mirongo hebere na isatu mutinyino yokano mwakano yubekirwe mirongo hebere na itano nomo mwanchomo rigererinde no kwigena mbiyora ndonsi ya sole nago kwanire abayigo kwaligane kwanyora mwana maya yekiunga chinsenye cyabo nobutko literane Cyrus Nyakundi asense meri bumenyero igare Wilson Makoli nago sabire tuskale. Kuchaka hekiunga chinsenya bamenye be county ya Kisii abarai hamo ne sector y'uburendi bakorawa na hamo county police commander Ronald Kirui wekirana samasabo yokumulera Kazungu Cyaro mo CBD Hokitutu Central yegotoko rosagia ruwanyu wabanyanyimbo rwanyanchwa negosira hawe myaka 55 nebere nigo bamutogi asoko bo mustari botwe bokorali omurembe n'obwanchane nakorento bwa motobu ya gati y'abantu muri kitotiboni asanya roboti ruwa senchira y'ubwikirano. Bwana, tunakuomba dua na maombi yetu yasaidie mtumishi wako Peter Kazungu marehemu ili umfutie dhambi zake zote na umshirikishe mkombozi wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Namatuko 53 okairire kurwa ogusira kwa Mosibidi Okitutu Central Kazungu Cyaro yonene oringe asigita seni kyabanyanyimbo kyanyanchwa lituko lya rero akorerwa masabo yemisenchenu asekirisia ya Kisii Town Parish ayobaga kurawa na Father Michael na Waigo Faithful Odhiambo. And for me, in a very personal way, someone I had the grace to baptize on the 19th day of February this year. It is really painful. So when we lose one of us, when we lose the one we have baptized, it is like we have lost our own land. So it is also a grief for all of us. Yagosirani gabeire kagokora imirimo imeye county ya Kisii kuri mwaka w'ikiri 2023 goiko mwaka yoyiga w'ikiri 2025 nemo asaba gakora arachitariki 15 umutinyokane omwaka yo abarai ao nigo baikirana asokumulera gati yabo no mujumbe Okitutu Chache South Mheshimiwa Anthony Kibagendi women rep we county ya Kisii Doris Donya Aburi nigo bamurera asokoba omuntu bwanchito murembe n'abantu bonsi ambayo yakiishia kutini lakini anatatua na heshima na njia nzuri ambayo hao watu sasa wanaishi kwa amani katika mambo ya mambo ya banki na madawa mengine ya kulevya. Kwa hivyo leo tumekuja kurudishia Mungu shukrani
wa uhai mtindo huo, na kweli huku Kisii tumebarikiwa kuwa na officers ambao wanajua the police service, kazi yao ni kuhudumia raia. Tunawarudishia shukrani kubwa. Sababu ya huyu ndugu yetu Kazungu, tunaomba hizi nyumba zinamalizwa hapa Nyanchwa, tujaribu police officers from central sub-counties waweze kunufaika na nyumba zile. Wote kwa kumpoteza rafiki yao, kila mtu unajua mnafanya naye kazi, huwa kwanza anakuwa rafiki yako. Ensemo yende gati yabari babete bakonyoreri bagali ogusanga amonere nigo batebire nigo arengo muntu bw'abantu. For the time of being here, nimefanya kazi karibu sana na Head Charo na amekuwa komanda mzuri sana. Mr. Charo, he knew how to interact with everyone. A very strong commander. I want to say that we have lost a commander. To the family, Mungu awafariji sana, tunazidi kuombea. Police community, I know you are also affected. What Mungu awafariji. He was more than a law enforcer, he was a real police officer. Ningependa tuliseme asante sana na turudishe shukrani kwa Mungu kwa uhai wake na zile nyakati tulipata kufanya kazi na yeye. Ilikuwa baraka kubwa, kusema ukweli tumepoteza. Obwamatobuya amo n'abantu negentabe getaso mustari obusio umuberoje nigo orairwe litukulia ankyo goika chinsemo chiri chia Kilifi ase litukula Jumamosi arabeka gokorerwa omujega bw'omwelio na koeniwa kuroiga Kisii Town Parish egutukemie kaunti ya Kisii letera nigongoro kwa Dipon Asanya. Gavana we kaunti ya Nyamira Muske Amos Nyaribo igesokire na gutugutira ale chinkwa necho mugaziri w'abachano Aden Duale yobete kagote ne kaunti ya Nyamira ne gatichi kaunti chiri chikubwa tokoro bokorori bw'insemono ase muroberi yobugwenya gocha sabana inchi kurangana no mugavana Nyaribo nigo muwaziri Duale aganetie kubwatoka chimashini gocha se kaunti ya Nyamira heche meroberi yabo yokoni bwetarabe kuteneni helia bamenye banyene chimashini cho banyare bakomanyikana asomo gavana Nyaribo bwatukiro kuboria gocha somo waziri Duale amo no moseneto kongo mugeni banyare gwikirani etarwe ikase Nyagitari nene ya Nyamira ilio kwene kigoro yemerobiri yobugwenya eje kubwatukwa ase Nyagitari yo morikito fatigari Gisemba oroboturwa senchira yo wikira. Omugabana we kaunti ya Nyamira Omoskamos Kimomi Nyaribo nigo atukuteirare chinkwana chomo waziri bw'obochenu Aden Duale abaigo omoseneta we kaunti ya Nyamira Omoske Erikio Kongo Mogeni puna bokoreri tibo yobogendreta ase Nyagitari ya Nyamira aso mugabana Nyaribo atebire buna ayo na mangana yoborimo naigo nigabaganirie Duale amono Kongo botarera chinyagitari cha Nyamira na kwerorera inchira obokoreri bw'oikiranigwa. Igomiza Duale ni maite kwangani tune seneta Okongo Omogeni. Ayenkwana gocha Nyamira na services inchi collapsed. Abantu ba Nyamira mbara complain. And you are not my boss. I deal with the people. Wali wange employed. Awara wananchi. Okongo ataranda osaria dieta ya Nyamira Nairobi. Ochega otare okwane na Nyagitari okwane na barwaire orore na services inchi collapse kweli au wrong. Lakini always kwa mokaga kwenda bunge wana osari erieta yaseino no bogabana na bokorigo enkwana bona omugavana Nyaribo nigo angire kochia koya chimashini chabosa nigo omugavana oyoiga arorekana kotenena no musimamo oyo mutindi bona maega ye chimashini echo nigo amangana arororo abisikanete ayo arairere egurube nene ekaunti ya Nyamira gwakanera equipment chimwara igune nano soro ba kwana naki ebinto birega abosa ikinyari bata ikomokerie bintebi ngina bosankara kweta
Monta tene bintu bila byabosa karare ngenga kibile byabosa. Ebintu ebi ekara kwa bisaine eri. Yemineti amanyene ebintu ebyo oyota manyeti ndwaro mu maete. Ekaro murwera arwariwe aho jaji wosiringi 10. Nyereta ali akonya 20%. 80% yagenda somanyene equipment oyitota manyeti. Igona isingi 10 omonta kana singi bele chatigara izano isato chana cherora ali asha. Chiajira somonta manyeti. Igona kiekyo ndana kwanda kulimo kichi equipment manga bana ngoko bakurudira chibandega oimo ke equipment arabo amaripo amanya kwa bamuno kolegazi ya silvery gukwana na bararia kurwase nyagitari nene ya Nyamira Kingaki akore itaro yaye ya bene aso kurigereria injira kimashini ekyo kigokora emiremo yaye nigo omuwasiri bwobochenu imeye kaunti ya Nyamira Dr. Donald Mugoi aenekeria omunyamira buna emiremo yobobwenia nigegenderete asenjira enkia ekarutuko yuri nyagitari chichonspi aseboniga mwatari nyagitari yiga murocha baruire ku outpatient imbare ngorro muroche ntogenda to kwa dialysis muroche gantu bwate CT scan yaito mwatwitira x-ray chons kwanchesera mammogram ogenda COPG eria maino ogenda chi ultrasound ogenda se general x-ray uchiche mpaka se CT scan yere maiga yaito gaiga abaruire togo saf nge CT scan na specialized x-rays umwakoriyo ketwa korete chi test 5900 asinya gitari yaito ya Nyamira County Referral and everybody agrees nanjira tena ki azama tukaya make inyagitari ya Nyamira ya improve kirage bojabu arenga mboyo abakori emeremo gokarabare gazi egento taranga diko ora kama gyoka ngeriye koro kwa MRI ento ara somo pango ngakitoko yenyora Kingo reporter getembe kurwase nyagitari yeiga enene ye kaunti ya Nyamira yegotoke meye ward ya township ebunge ya West Mugirango Njefa Tigad Hisemba kuwatikana ni chinkwana chomo gavana we kaunti ya Nyamira Muskamus Nyaribo kucha somo waziri bobocheno Aden Duale ikomo seneta we kaunti yo Muska Kongo mugeni Amochirio mugavana Nyaribo asenkwana ya yego chia somo waziri Duale igoro yo bokaraliwe nyagitari me ye kaunti ya Nyamira ukona kurwa se senate umugeni ni gaboliro mugavana kuligenchira yogo konya abantu atali chinkwana chyokurama. Mr. Speaker, yesterday CS Duale, CSL, was before the Senate and he made some comments, I think out of the sympathy he has for the people of Nyamira. And he said he wanted to be very frank to the people of Nyamira, and he said healthcare in Nyamira has collapsed. And I thought the response from my good friend, Governor of Nyamira, would have been to reach out, you know, just pick a phone call, get an appointment, come to Nairobi, go to the office of CS Duale, a very dedicated public servant who wants to improve our health care. But I saw this morning, I think at 11, the governor of Nyamira called a press conference. You know, Duale has nothing personal against the residents of Nyamira. I think its only concern is that they have done an evaluation, which I believe is professional, and found that healthcare in Nyamira has collapsed. Okay? And I expected the governor to reach out. But instead, Mr. Speaker, I had him hurling abuses at the CS and saying, you know, CS, you have personal interests. I'm going to expose how corrupt you are, which I thought was very unnecessary. I want to advise my governor, through you, Mr. Speaker, that when some of these issues are raised on the floor of the House, it's because we want service delivery to reach our people, Mr. Speaker. As we speak, CS Duale discovered a lot of fraud in one of the level 4 hospitals called Nyamusi. And that hospital, as we speak, has been deregistered from provision of SHA. And citizens of Nyamira who go to Nyamusi, and that's where the governor, honorable governor, comes from,
don't get services, Mr. Speaker. Instead of abusing the minister, the CS, the cabinet secretary, what I would have done, Speaker, if I was the governor of Nyamira, would have to reach out to the CS, Duale, engage him, ask him to restore the provision of SHA to Nyamusi Hospital so that our women who are giving birth can get these services using the SHA card. But telling the CS that you have never visited Nyamira, you are corrupt, we know the personal interest you have, it doesn't help our people at all. And he says there are a number of payments that have not been made to the county government of Nyamira by SHA. The CEO SHA is a good lady, Dr. Mercy Mwangangi. I'm requesting and making an appeal to my governor to also make use of his senator. My office in Nairobi is open. Anytime he wants an intervention, any assistance to, if there is money that has not been sent, let him talk to me. I've sent money to Nyamira now. My budget is over 6.2 billion. When you put together with conditional grants, on source, we are dealing with 8 billion. But I was shocked today that the governor is confessing that Nyamira has no MRI. I don't know whether in Garissa you have an MRI machine. I don't know about Migori, Mr. Speaker. But to call for a press conference and confess before the residents of Nyamira that there is no MRI machine for cancer screening in Nyamira was shocking to me. To confirm to the residents of Nyamira that the last time we received a consignment of medicine to our hospitals was in May, and that since May, the next consignment was being delivered today. It's a big... Governor we kaunti ya Kisii Muske Paul Simbarati igene kiruna nagendete kobeko mukibo wekrania magendro ime ye kaunti ya Kisii asubuya bo mwananchi kwana chinge kalenge kubatoka chipasalia hase bunge ya bobasi igo Simba hamu muchimu jumbe we bunge yo Muske Innocent Obiri sogo tafuwa terana no murabenso Muske William Ruto sokwane kibuna abananchi bejinse mechi onkonyora bale amagendro Dr. Biasore para Anyatalia mbure ena atagete igoro butuko ntene noro kibegendete gukora gintu kiki egas baada tu akolire wiki yemo chiwodi kianda ni wiki ya kabire naende chiwodi kianda omutinyo omonenus kilomita elweyemo 1000 kilometers okonyora tu arosiri tu akolire naende toirane koros naende 2020 kuruga gestwansira lakini umheshimiwa Minto Obiri kaki you have let us down abajumba babande bonsi ebakobwati kurumayaga soboke bole ntwanje no tutancha omonto kuruku Ruto takumayenga parate yaralia bobasi lazima mujumba to kororo kumtebe parane kole nembe Tigamba debi ekero twakolete na igure obangire ngachareta abantu gaiga ababacha konda amaga na ndacha abalete nyamagwa banda amekanisa washindwe ama washindwe biba gocha konda ama totebi ninki muno mubasi Asama tuko anaitire ni gabagwata ni korwa seji sector igeme ye county ya Kisii abire bakonyora maigalio ne chinchira chyo kulende ni bayabo aso kwanyora chini swarense anene gotumeke ni bo kulende atali bosibune nchira yemo yo kulenda eni bayabo nene aso bunchiria olikito timboni asanya arobotiro sinchira yo gwikira Ababwatani korwa chi sector ao imeye county ya Kisii ni gababire bakonyora amaigalio nechinchira chiokulenda enibo yabo anene asokonyora chi license anchem yete Evans Kibagendi kolega na insurance regulatory authority wiki yengi maba kusiba minto twabere gaiga egangene nerinya twanyare konyorana n'abantu ku sector mbalimbali bagusi kubaereza na umuhimu we insurance n'orori egere ebiasara byeito
abana baito batagete education policy na ya maisha ne policy mbalimbali tunyare gotebia abantu baito bateke advantage. Amaigeria yaiga arenge inse yekiombe kia Insurance Regulatory Authority omo Deputy County Commissioner Okisi Joseph Maina ingobona gokero murubuli yoiga asobose miuya. Joseph Maina Twitter, the Deputy County Commissioner Kisii County. Today we are having a session with officers from IRA, that is Insurance Regulatory Authority. They have been here all week trying to educate the common populace here in Kisii about the importance of insurance. The transport industry has now been well educated on how they take insurance. IRA has also been able to create partnerships with the local populace. That is, we had organizations like teachers unions, KUPPET, NAT, the business community, civil servants, stakeholders like the Ministry of Interior. They have been able to partner with them so that the populace in Mashinani can be educated on the importance of having a security, an insurance policy. Semujende ni gabange babere bagusirie nibo yabo asugotanyora obumanyi boisaine. This is one of the platforms that we use to ensure that we promote the development of the insurance sector. We understand that the insurance uptake is still so low, and one of the gaps that we noticed as an authority is that maybe it's just lack of proper knowledge and awareness around insurance. So we hope that by the end of this program in Kisii County, where we have met more than 320 stakeholders from different groups. Engana bono omurubuli yoiga orache gokonya abananchi asogotugekera enibo yabo kulinde talia sokonyora sara. So we believe that at the end of this session, people will be able to take insurance policies and the general populace will be better protected. And they will also have savings. Insurance igero paka none yengo insurance paka yepiki insurance paka ye chibando nyogo simega chibando naboko oko insure nganye nchi komera so insurance ke bwati product nyingi kurega se county ya Kisii letara na igongoro kwa Dipon Asanya. Wamenye bensemo ya Nyalibali chache bakoragwa na Dr. Joseph Mugendi Birundu igomba isokire na korokyo kugechigo kwabo gochiaso mugabana we county ya Kisii Muska Paul Simbarati kwatikana ni chinkwenkwa na yaye hejabetega kubwa toka chinge kyalenge kwenana chipasali hasensemo ya Nyalibali chache eyatebetebuna ekyama gya chubire nigo gekwete abamenye abo nigo bateruna hayo na machaya gochiaso murwaneliwe kirgo kyobora Yuvenso Muske Dr. Fred Matiang'i aba buatani baya sebaganiro mugabana Simba obasaba hamabera gose bakanya bamenyi bense miyo Nyalibali chache batige kumubwatesi gesiasa. Marieta nkoro ku Dr. Joseph Birundu ekintu gyoka twali gotebia abantu baito lemereria 2027 buna tokonya gwakero mwana itu Fred Okengo Matiang'i na inje gaiga banginyore nyare gogorongi ya mangana togendele constitution ekintu gyoka nali gotebia governor Simbarati togosigete you my friend na no monto ito we voted, some of us we voted for you, we supported you in all ways we could, but tigana na mangana Jubilee focus na mangana ODM. In fact the moment yoko kwa na mangana Jubilee no enchi kura jiri wayo cha konyora gaiga ngosira jire focus na mangana ODM go korora buya nande ngenda ku advice so ageti gaiga oiche musigika nina machoku to kwa machoku ekura etiquette ya Jubilee omo support tutwaro mugabana okoro ku Ezekiel Ombaki lakini onye karigo so Jubilee focus na ODM nyagache kora bwechi kura intumuno Munyalibali will support you will win Amarieta ne Bernard Mose kurwa birongo ward Nyalibali chache constituency amangana gabana gato gecheti nani kubwa mono agacha kiumbu kabisa yetu kwata yeito yo Munyalibali nyumba ime na agoja kuturamira kabisa akuramira Jubilee nere pati tubwati yumugusi bono iga egendrete roni esto kwa Dr. Matiang'i ekura yeito bune candidate ya presidential candidate igobono egento kerige sirepi amonuoria yo ira kabisa za yurus korwa ntobase ko yugura na kabere asaba mabera
Kusaba mabera. Tigachi kusaba mabera. Elinde togende 2SP tigachiche. Igasunywa saga soera. Tigachi aitu amugwala kamili. Asaba mabera. Asoya sichu bilimbe. Igo Kenya baito ase mwabeta. We are very bitter. Ekarto kurage ruwe mechere. Mugusiyi monyari bari kuruyaga ajitu akanyorto huru. Ntu aja kurage ruwe mechere. Ntu aja kwa egwa binte bindi bia marangere mnara atubolete. Ebendera getu borto kuruji miaka kutu atake to huru atu abwati kibendera. Monyari bari. Bwese sabeta. Kibendera leo tiyo. Egento giko kumia. Abantu abotani kiguni. Balentere bakali kuita abantu baito. Buna ntu bakaka bagatu agotira aiga bono to sinona itoko kenda kuchia. Otore veri pita asaba sai baito, sabana baito, sabangina baito. Bonsi bamanyenga Kenya ya unjokire bono iga no boye tochora abantu abaronge bararonge Kenya yito elio Kenya yiterro kanendonge buna yari kikuru kare. Chubili ne kiama bono iga kere Kenya ngima kebwata abachumbe, kebwata aba MCA, kebwata abagabana na kieke Dr. Fred Okengo Matiang'i ako chigotene na korwa 2027 abagusiba minto muri America abagusiba minto muri diaspora abakenya bonsipi Mr. Fixi ako chigotene na korwa ekiama gya Jubilee muna president ya Kenya 2027 igontu totake tomorembe ochiche abantu ba minto ntuna abantu bomorembe Elia kabere abantu baminta bagusi n'abakenya bonse bakoigweke gusi no nyambali bagusi mbaro bakoigweke gusi intutu amuire nke kiama Jubilee abachumbe bonse pina ba MCA nganya gocha Jubilee omorindo tobaira 2027 intumo chakorera tuabatebiri muna abanyari bari korwa etikwota ya nyari bari chache moto neryo bwoba President nja chato kayama sikani ekakore ebintu byaye kagenda bono ntoganyete United Opposition abarai nigo baganiriwe gosira chisukuru chinseli nakyo chisaserie ariga kwanwa chingaki cyo gosirwa we skuru ya secondary ya Metamaywa iyo chinyomba cyake bara cyaba chikorosiwa hekyo cyagwetamwa eliyaita kolengana n'umwarimu munene we skuru ye cyo Mesa niga teruna Eskuru yenkoro ni getakere gosirwa Helena rekere birengo bye chirichinde kingake cyubego homwana siasa Adam Simocheno aho yore neliosa liyekerego kyogo senete county Nyamira ni gaganiri abana inchigo chora barayabaya asaba segetire boigo kubwata chikura igaya kwana ya chinga kyabwata kwa bokonyi bwe chisimite merongene linyombe yo ya kebara enkoro sibo muri kitopol kapokara norogotirwa senchira yobwikirana Chinyombe chiga chia kebara ime skurega ya Metamaywa Secondary School iko chanyara kwa bachikogwa omwelio wo etamweli ya eta yendo kiabezerili abana gwetera engai enene embra mutinyo kabere ya twete nyinge amacha agaterema akagere choeria egasink uloba nabuna ba twecho twalo alternative toilet for boys Egatorasmisa tosabe kanisa eradichasent abana baratumeka agera tokwebanga nakyo kirere omwana siasa asireta Adam Simocheno wikirana skuru yeigana kubwata ko bokonyi bwaye bweche simiti elio enyombe yega yake bara enyariko bage koroisiwa ekere chairman ya board of management angikirete no mwalimu bantebetie chicho chie skuru ya nyarire gosink ekikiangi mugere getambukiro kubakonya no bokonyi bweche simiti egere banyare gosukia omujengo uria egera abana baitu basome korengana mo no mwalimu munene bwe skuru yeiga asireta Joel Mesa igakwerera enjira abana bagendere ko bagwetera engaye nene egintu korengana munere aganirie skuru yeiga kubwatukirwa obokonyi egera to kwane kene skuru ne iranete maega kidogo ne iranete maega apart from academics kimachenga machengara arama gotua mangi nande bona kere skuru nanje baransi agaje tujirika rengo nyagorusi bara magachalia makoro bakobeka magacha magia igongo jikoboria mabara iba ensemeye batosire egera tonyara go change skuru eye kimachengo and as we improve it in terms of academic performance go cha Metamayo tori rasimo chiku
Mocheno ni gagendere ko bagagusingira ngachi semego cha sabana na chichiranya ko bachiko bakonya samatukari busyo yende kolengana monera agendere ko bagakubulia barayigo tambe yoko boko kwabo kwenekiria abana nganyora bara mazingira maya yogosomera tubuno mugusia nene mono Nyamira gento nkeya abana baito bara keranyare ko bakonya in future utatiga masomo igo bono tiga abara ibonsi batige siasa nyinge banyare gokonya chisukuru cheto anene mone ya Metamaywa nende unabono gochagusia ntole blessed into the Minister of Education umusiasi oli education tigate ke bitambokero atararu obisi amekishwa chisukuru chiagusi nchikoreta nchirebuya asengenja abande tokora ekereba iruchigasi ibagotanga korosobo nigo mocheno bwegagendere ko bwagusingirana kubulia barayi kwenekia munango segasigera bale amagani y'abananchi ayuba haba kirete chikura eliyo banyare ko bakonyora omwaheso amangana buna one kemerigie cha kerebobe chipara cheito chire chimbe amangana health wise amangana education obogima bwa kongire buna bono roche amagutara menta senate tigatonyororege gotenaria ase senate na go debate buna serikali ne bwene ko keya mangana mafuta ase ngenjo ekera mafuta mentete ubogima bogoko na oversight yebengia ekere gwatomire chibesa chibwati chirore na kinjia koregasi taliyo go chiboleria ase forum chitagwenerete asinse mugende mochino ni gagendere ko bagakubolia aba kichukura kurwase county ya Nyamira kweni kimunango sigasigera bale engana yo kubwata ebibande na bwego nechikura chingakie chigaki omekerikia wachira munechi mbebekia ABC kegolere mirango yabo yo kubwata gwechikure chiga serikali tigerusie bibande bali babwate bibande bae nende first and that process of ID registration egere abana baito banyare kubwata chikura banyare go chencho borai bachora barai barabakonye nigo bwegagendere ko bagakubolia abakenya kweni kibuna bachora bale abarayo barabakonye elio gukora emechande yagendere ko bagekubenga ensijiga ya Kenya abantu baminto egento geto chandete Kenya itogochora abana biashara tigatochora abantu bale managers tali abana biashara bakoenda baso serikali bachi gukora biashara unabona mwabegete kasongo egasi ayino gukora biashara mutakobeka matiangi muroche orabeire manager o manageri o change education system o change interior o change kiregento enseye osebono igati ababuli kurase chinseme chigani ko bamwakere ngambi yamono mocheno asige tambe kuri yokoleta chisimita ase skuru yiga yentube ko babulja barayibande gotambe yoko boko kwabo eliyo banyariko bakoye konye skuru yiga ya Metamaywa secondary school na ira nerimbi yamono na atebiro nero mugambi nyasaye tigamo siseni ginya yagwa korena manene God bless you eginko reporter getaseni kya wajete kya getembe kuraiga ase skuru ya Metamaywa gutoka ase wadi yerigoma ebunga yabo getutubwa masabe county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara asorobaturu monchomo ligere tanyoro mutimo komoke tokoirana tugende ne kyongasi nchira yoboikira ine nugane techi stage chichi size au lighting and effects pipe and drapes PA or sound camera equipment grip LED screens security barriers fences power units tiema chechingencho au nibinde ebenge ase emega elia emeke nelia yaigatua gose elia emenene concerts ibigeni corporate events amoro kereria ibiegwa na version shows emesengurikana nebinde ebinge twakire esimi ase enamba 0700-301-301 gose 0722-347-371 301 Events, your one-stop shop for all events and equipment. amasomo nanine obumanye nabo borairire omwana okogendera asa matuko ali busyo ne
aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi na nene w'ikikosi cy'amaboko muri Tekeroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Igitumela asensema ya Community and Online Working imiyeskuru yiga ya keti nigotobwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design asetobwate chimashini chekerero inkwegeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship nkwegeli bale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production ase nsamu cha Cosmetology nigotokwegeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono ya dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira moretu mwanu anyorera obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete agirira eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka na wogwaka esimgwitrasa chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayira na kwenyorera obumanyi riri webekeri bagari rya asense yiga yokwerwanirira Karibu na indomo nchumu rigiria igati yabamenyi bekenyoro kya Kenyanya ime yewodi abanyamatuta bunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira nigo besokire na kwirusana ni neliogelio lya negative asomo yegoyomo webirero asekenyoro ikyo habu asomo bunge ya West Mugirango Muske Steven Mugaka abetega kuogererwa urengana nabanya kenyerabo nigo batuguterare eliogero akugikelia bali babete bakora abantu bande heli bakore bayegorere umubungo yo asebono batebiruno Muske Steven Mugaka igagendete wikirani hamagendro hime yebunge yo igo basegetiru nabarabu huna abanyamatuta igo bagendete ko bamo haso kumusira Muske Steven urigito fatiga dikisemba arobotiru asinchira yo wikirano amatuko amake maiga yanse magete y'abantu abo baikiranete asomo yega oyo mubwibirero ase kenyoro kya Kenyanya imeye wodi y'abanyamatuta abwase omubunge o West Mugirango Muske Steven Mugaka arekanete kubekerwa eriogi nigorero abamenyi kurwase kenyoro ikyo kya Kenyanya peso kya na kweruzanania ningana eyo yokwogerera omujumbe oregeti nagoteba buna n'abantu barwete kurwa kinsemo chingao unatua umiranira ntobwate ringana litari ligiya litobetie ekero twarenga matanga iga ayo yominto musiria omugambio ito naramwa tokabea buna abanyechi bekenyoreke abantu barwete isiko chingonga bagakwana egento getarenge bo bakamenya guchaka siasa bakareta hooligans kurusiko kurugeta bakaruo kurukiambere bakaruo kurwa mariba bakaruo banase abana basogete bamarehemu bakabareta bakaneji pass bakamenya goteba nga Steve usinyirwa maendeleo bakamenya goteba abanyamatuta Kenyanya yebono tole moroche mune komeka inga Steve tari gokora maendeleo gako guchibesa tari koretera abantu baye bagachaga kumwogerera
ukwana na bararia nigo bateba buna eriogi ringa buneriga nigo rigusaria erieta ryo munyamatuta ase barabwo baenekia buna nigo barache kugenderera komwa maguru omoske Steven Mogaka inse yoborai bwaye Wone nje ntanale goteba abantu baitu buno munyamatuta na batote nene maega ya Steve abantu bandi kurumaega bayirore kirasi egara twabwate omuchumbo ito mokoro olengwere ko egasora akairora marakane kirasi togachoba gichora bakairora na intu twale goteba omwana ito koro ku Steve Mogaka airore ki igona botoko gendera goteba ego ngantu no tole maega ya Steve na aba baitu kurumoino twabire tokubabwati sia bagichora basamaro na intu twale go sabanga rero motobwati sie chingaki echecho nigo barorekanire kogokera amagenderero ayo awikiraniwa imeye bunge ya West Mugirango sibutayeme bale Steve tuta onde bwensi orakoro kumunyamatuta na atabo munyamatuta ase Steve wakubura chikura kurwa Steve no muntu akori ebinte binge ndigera yo mujobu no kameka oyo no mukijaro chwa kana osono musamaro chaka chaka oyo no muntu ito agacha ebirasi bibekirense kitairi abana bagwe sibibu yabakurara nani ntoba kumba katokora chi meeting chito tokoranyora twararara imi twegokinaro naboto hota bangari chumbe yetu yakorire mirimo asemereme asama tukaya chira make amaino okorire mirimo yo gokumya igori chumbe yetu naboto maega yaye ntogotiga mokungo ne gwese orangaini wagenda saba wakachikura abasacha abamora mwesi onye moko chigwanje mokungo kwa resoko chikobwate kabari bakachikura siko naje gomoko nganya no mokungo Iko ripotera getembe kurase kinyore keiga kya Kenyanya ekyo kegotoka emeye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefa Atigad Isemba Abananchi b'enyumba ya Bokurati wanime ye wodi ya Kerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo besokire na gukwanira igoro y'oburayi bw'ebunge yo asebarorekanire gwatabuna nigo babeire bagotigo magega asa magendero asinga kientambe egento korengana na barabo barachiko kora monchirio asuburayi okwana somuchi oikonge meye wodi ya Kerenyo igabana inchi benyombe yo barorekana kogokero burayi bwari ngororo yo kabeire homubunge bwebunge yo muskecho sebukyangoi ase balireira yogochia kumubwatesi ase kirogo kyobujumbe wa North Mugirango nsemo yaye omuske kyangoi iga tebiri buno mochoko buburayi ase bunge yo nigo baburire na nigo oburayi buya mbuganirie osibwa ina iga oyonchosa kyo bari magari nje no omobyare onyairanga kamwarani iyo twaumiranira iga n'abantu baminta Bakurati tware gukwanira igoro ya magendera ito akara tokorigereria korengana akara tokorigereria kurumaega magendera buna arabera ko base binyoro byaito gose nyairang'eri yaito twanyorire ng'ani gotoiranite maega twarorire mwesimi gwa Kiangoi enga kiari ngororo na tokorerete michango akabeka gisukuru polytechnic na changerete ebinto byonsi buya bono naende twarorire ng'ambuya toirani mwesimi gwa Kiangoi egera agende bunge taiba toigwana igo bona abantu baminto toigwana nase chinsagisa no chonsi korwa omukurati koruke muma keng'uso kegusweswe nyairanga na nyameko asobo amo nekerenyo yaito Kiangoi yombasa abakurati bonsi pi ba moitabire kogenda bunge kuchikoreta mangana ali alengo kubitanga ni twanariti bokurati ntobwati njerende yonsi ndutoge chire kirasi ntobwati none banda tokoiga manjira bokurati to chandegete sana ande to chaire mono toiraniri maega tokukwana twatebukira tochikokwana none barari kolindira kira chitingaga chigo etanjira buchigwata chinjira zichigwata ntubokurati tinga teri gocho sitimateyo nyairanga no nyenake teyo kenguso no nyenake bono ne bigiye kerego soko mwana gochekerenyo ne matobuka twachorire Kiangoi kogenda bunge ntori gopingwa ande ntori koirane magega 2027 omujenyo nane kutagana ndo mochoko gando jina umaide ya hiki kumina nate bo mwako ekiagala ndo jina ya hiki ekiagalo burayi bororo bwende ko ruoro mambia so 2027 omujenyo nane
mwe kumwensi mubwate chikadi bono iga bari abakamo bwate chikadi bari bani mocheki gose muriete ino naroro gose mwareche serikale bono muriete naroro buna mwate bigwo egere tokogenda togotagaria murusi oburayi obororo wensi mwabusi nyumba naende buya togo jabono ntwe noko makoligereria ngai kanyaiga biasoyi totije ga bwiba ebyo tomenye nyumba erengia omweshimiwa kiangoi otebire ngo chiare gotobwati abangena ose twatebo yora tubwati na ruturmaga yaye orugabwo tobwato omwana oito oyo korokunaki Fred Okengo Matiang'i na kimoroje ndutigatobera enyomba yawe nebembe nero okoigama abagusi tigatara isi minto twagacha minto na intwe twachirwa amatu ndobatebi kung'anto okogamba kwani oyo okogambere kaiba abyaritu nobogambi gose nereka kineti kuno nonya no rigora kineti kunang'ina naise kwani Matiang'i eratakinire na bantu Iko bachori bwa mashinani gose Gratus Steve kiama kia UDA wanchakiwa hime ye kaunti ya Kisii abua sekurase bunge ya kitutu cha South nsemo ya Nyatieko yo kulike kirugo kebo jumbe wenseme yo Dr. Andrew Maubi igekirana hase skuru ya Nyatieko habua saba kawa ka ekura yae nabai wote buna bachori obo nigo bakolekana subya no bwasiuko kicho nigo boigo abasaba bali bonsi bekirana sobwa kachikura asokwane kibone kyama kya UDA ngo kinakere Mbiamano sana asenge njogo cha sobonge asege tuo Kenya Tieko waka chikura chuo cholibwa grassroots wa UDA une party ado wa minto tigamba tayo biyabo waka chikura chia grassroots nogo kinie chama egara na magendo na liago toikera bwango tigangire chinga kiechi kotebanga ntorara muburukanonde oese getuo gugyo waka chikura omalembe noraroro na inde binte byonse pito tade koro kibyama binde nga UDA yabere bune kioro kalekia asenge ncho nero eteneine tabwati moroche chiburaburu twagere chikura chyo molembe bose bono ngone ninda bantu baminto bono asinga kiechiga na asabira abantu bataraso asebituo ndoje tano utimbiere kabisa chama te ana wagere kura anyo ale bantu bare bangegesa kwiki na sana jire wage kura abantu na bange na sa abantu bande bagwaka baenda buya nyomba no molembe so igo na baga na exercise yekia asinga kiechiga moko reli tukobuya bari muagire chikura bona na omako gendanka moganya magoro babara bari muachorire bage batangazo asimole gara babara ya se chama nyoriga omanene bwense olire ira agoteba ng'ata tigotika kitutu chache South magega yata etatare na inwe masemo akimoroche kindo mutigumaye bas asinga kiechiga tigabona maharogoba jalero mukonyi bumuraibe kyama giye Jubilee umuske Dr. Fred Matiang'i igara umuroberio bokwegora chiabisinya chikyama giya Jubilee asensemo ya bahati ime ye kaunti ya Nakuru ukona chingeke cyo umuske Matiang'i igene kebuna chitiketi chabarwandalia asebirugo igo chirache kwenano asobwene no bwasio kuchinga kicho igapaulia wananchi kobeka omorembe. Ninawaomba tafadhali wale ambao wanagombea viti katika tikiti ya Jubilee, uwe unataka kiti ya ward kama MCA, kiti ya mjumbe, kiti ya senator, ya women rep, ya governor kama Kairo, tunawahakikishia kwamba tutafanya nominations na uchaguzi wa haki. Kama kuna wale ambao wanahitaji tikiti yetu, wawili, watatu, wanne, watano, zote tutahakikishia nyinyi kwamba mumepata nafasi ya kutosha, na wananchi wenyewe ndio wataamua vile tunaenda mbele. Sisi kama Jubilee tumeungana na wale wengine katika upinzani. Tuko pamoja na chama cha DCP kinaongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tuko na Wiper inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tuko na PLP inaongozwa na Mama Martha Karua, na DP inaongozwa na Justin Muturi, na DAPK inaongozwa na Wamalwa. Sisi wote, sisi Jubilee tuko katika muungano huo, na tutasimama pamoja. Tunahubiri kwamba sisi tuko katika hali ile ya one term, sababu tunataka kubadilisha uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu hawa wangwana ambao walipewa kazi imewashinda. Ama mnaona wanaweza kazi? Wanaweza kazi na washinda. Na unajua
vile Wakenya wanajua, kazi kizidi, muite Dr. Matiang'i. Tuingie hapo, tufanye hiyo maneno, tutengeneze, tuhakikishe nchi yetu inaendelea sawa. Kwa hivyo tuungane, la wakati huu wa uchaguzi ninawaomba ndugu zangu na dada. Tutaona hawa watu hapa wengi, viongozi wengi wakitafuta kura, ninawaomba kwa unyenyekevu. Tuweke amani kwa sababu Nakuru hii ni Kenya ndogo, ndio sura kamili ya nchi yetu ya Kenya. Kila Mkenya kutoka kila pahali popote anafanya biashara hapa, anaishi hapa. Tunataka kuishi kwa amani, tutafute kura na unyenyekevu, tuongee na wananchi kwa njia ya amani. Tusigawanye watu wetu na tusilete mambo ya ghasia na shida kwa wananchi wa Kenya. Na sorbatiro manchomo rigera nongo ikiromwe lyo bamangana mayaye kiunga chinsenye chawa no butiko elitira ne seras nyakonde a sense meli munyeryo nigalengwe soni makulina gusabire twaro rigereria na bayigo butiko urubia. Ine kwabiri gukorya roadshow track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience.